Abis mendengar suara aneh atau melihat hal yang seram, bulu kuduk langsung berdiri kan? Kacau sih. Jadi itu dinamakan reaksi tubuh pillow erection. Pada dasarnya tubuh lo langsung nyiapin diri buat fight or flight, bertarung atau pergi nih. Jadi pas lo ngerasa ada ancaman atau nggak nyaman, tubuh lo langsung ngeluarin reaksi instingtif dan otot kecil di bawah tubuh lo kontraksi. Makanya bulu kuduknya berdiri. Jadi sebenarnya itu reaksi normal. Kalau bulu kuduk lo berdiri, itu cuma tubuh yang ngasih tahu hati-hati ada yang salah. Ini seperti insting primitif kita untuk melindungi diri. Menurut lo gimana terkait hal ini? Tulis di kolom komentar ya.